Sim, mbola lavin'ny araha io amalo tsy nasary fankatia. Tsaka be niazy avy amin'za. Dosalo, malaka tibika anao. Ery ex. Karakoranao tsy ela hita io adolona solokanao i tsy mampijaly taminao zany inona laoko sira taminazy steak fa tranombato tsy anagnany aveka na za mitendako mihinana afaty hitanao vodinanay be hitanao hoe avy taminazy izy même karakara za anao tianao mahia karaza tena marina hera tsisy paratanao mampangery zahay tsy paratanao mampangery zahay nata parata anao tsy mivivra zanao ira misena marikaja rainao zegny za tsy tamatanao feky kazake tiako supprimer fiainana ananao zegny raha eky zegny satria vita zegny jiaby zegny kira tampona le niazy taminao ka vita fiaragnanandreo couple anandre io mandeha amizay olo magnano mezira zagny anao de manasanasa moto ambadimbady fa za mbola ndeha mbanivolo za dignao zegny mamala bon patron na ponizia ialako io mampidalzako anao vadinao miambina anao ary vadinao miambina anao vadinao miambina anao aza